Mfaraqen yergazen-agi, yal yiwen iruḥ s axxam-is. Ɣer tazwara, Muḥend Waɛli iruḥ am win ikukran di zzwaǧ-agi. Maca, tuɣal-it-id terwiḥt mi d as-d-yenna Qasi d akken Faṭima d mmi-s amaẓuẓ umi ara tt-yexḍeb. Ih, Muḥend Waɛli ad yefk yelli-s i Muḥend Uqasi. Membeɛd amecwar n tikli, Muḥend Waɛli yewweḍ s axxam. Faṭi! Wa ya Faṭima! Wa Faṭi! Ad s-d-terr Yamina, tameṭṭut-is, s ugeɛmez d ucennef, d akken mačči ala Faṭima i yellan deg uxxam-a. Wa s-tini yelli-s, ruḥ a Werdi, ruḥ rfed lqeḍyan ad kemmini, ruḥ! Ma d Muḥend Waɛli, ad as-d-yerr. Aya kif kif, kif kif, a tin d-iruḥen kif kif. Neɣ d yiwen n wexxam. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ad nesteɛfu ciṭ, ad nerr nnehta. Ad as-yessawel i tmeṭṭut-is. Wa tamɣart. Wa tamɣart. Iyya, iyya. Qerreb-d. Am lɛadda-s, Yamina ad as-d-terr. D acu-t akka daɣen? D lxir ncallah daɣen. Iyya, iyya. Ass-agi qesden-iyi-d inexḍaben di ssuq. Iyya. Imiren Yamina ad tezzizel wa teqreb s amɣar-is. Inexḍaben? N wansi-ten? Sɛan neɣ d igellilen? D Werdiya, d Werdiya i d-qesden. Ad s-d-yerr umɣar. Ala, d Faṭima i d-xeḍben. Imiren, Yamina ad teṭṭerḍeq s lɣiḍ. Wa d-tini, ala d ayagi ur d-nḍerru ara. D yelli ay d tameqqrant, u d nettat ara fkeɣ d tislit tamezwarut. U i wakken ad issayes Muḥend Waɛli tagnit, yenna-yas: A wigi d igellilen. Wa d ixemmasen ɣef medden. Dinna kan, Yamina tethedden u tekker. Teǧǧa-yas-d awal ɣer deffir. Imi akka, neqbel ad tt-nefk, u ad truḥ akkinna ad aɣ-d-teǧǧ littseɛ. Ma d Yid Werdiya si tama-ines, di leɛmer-is ur tɣul Faṭima, ur tt-tɣucc, lemmer mačči d yemma-s i tt-isseqdacen. Deg wawal ur d-nebdir ara d akken Muḥend amecṭuḥ, mmi-s n Qasi, illa yezdeɣ deg At Wagnun. Imi dinna i yuɣen igeṭṭaren-nsen, u dinna i xeddmen tamurt. Yezzi-d wass n ssuq. Dinna deg i ilaq ad yemlal Muḥend Waɛli d Qasi. U s tidet mlalen. Leǧwab yuɣal-it ha-t-an meqbul. Qasi s nnuba-s, yenna-yas d akken lexḍubegga ad d-tili ɣer taggara n ddurt. Ddurt i d-iteddun. Ma d i yella d tameɣra, ula i yerna akkinna si ɣuct. Nitni i yellan ass-n di duǧambar. 8 wagguren, lqis deg ara d-swejdent twaculin-agi iman-nsent. Ad iyi Ṛebbi nerbeḥ fell-awen, kulci mebruk fell-aneɣ fell-awen. Tɛedda lexḍubegga. Iffeɣ wawal di lebḍaḥi d akken Muḥend mmi-s Qasi Aɛisiw izewǧ-d yerna seg uxxam n Muḥend Waɛli. Di zzman n zik, teddun medden di tudrin, ttawin lɣella, ttbeddilen-tt s tayeḍ. Imi di tallit-nni, asurdi ixuṣ. Si Lebḍaḥi, terza yiwet n tmeṭṭut, tewwi aqecwal-ines, teččur-it d ṛemman, ad t-id-tbeddel d irden neɣ d ayen iketben si Tizi Raced. Ad tetteddu ad tessawal, ad tbeddel ṛemman s yirden neɣ s iniɣman. Ayaw ad tawim ṛemman, ṛemman n leḥlu, ṛemman n leḥlu. Dinna kan deg umraḥ, imi d ṣṣut n tmeṭṭut i yeffɣen, mjamalent-d tulawin, u yal yiwet d acu tt-id-yewwin. Ta d lqeḍyan, ta d awal kan. Dɣa deg wawal, tenṭeq Merman, tenna d akken ad tcerk-iten nnesba. Imi yiwen seg imerkantiyen n taddart izewǧ-d sya, seg uxxam n Muḥend Waɛli Ṣulaḥ. U tameɣra ad d-tili anebdu-ya. Lexbar iwwi-t ubeḥri imiren ɣer Yamina, wa wer yeḥḍer lmumen dinna. Teɣli deg uxxam s umeǧǧed d ugejdur mi d-tesla dakken wigaden ixeḍben Faṭima d imawlan n cci, mačči d ixemmasen, akken i s-yenna wergaz-is. Tɛeggeḍ, tjennen, tettru. Maca dayen, awal yettunefk. U zik ma yettunefk wawal, dayen frant temsal. Si leɛwayed n zik, mi ara d-teqreb tessulya, tislit tsebbeɣ cceɛr-is s uberkan, 3 wagguren uqbel tameɣra, iwakken ad teqqar ṣṣbiɣa-nni, u ad ticbiḥ teqcict. Yamina teḥṣa ayagi. Teǧǧa Faṭima arami i s-d-mazal 20 wussan. Tṣebbeɣ-as aqerruy-is. Di taddart, tilawin rrant akk ɣer Ḥlima, yemma-s n Faṭima, xas akken tebra. Wakken ḥemmlen-tt u ḥemmlen yelli-s, wwin-as yal lxir. U tagi, terfed lxir akk i s-d-ittunefken d wayen tesɛa nniḍen, tewwi-as-t i yelli-s. Tiqendyar, imendyal, lfuḍat, lḥaṣul, kul lxir. Seg wayagi akk i d-yewwḍen, tewwi-ten Ḥlima i yelli-s. Maca, ulac d acu i yewwḍen taqcict-agi. Tameɣra tewwet tɛedda am yal akk timeɣriwin. Win k-iḥemmlen ad ak-yefṛeḥ, ma d win k-iɣuccen ad yeqber u ad yeččeḥ. Leḥsed am tmes, win t-ikesben ad tehmej deg-s. Ass n sebɛa yam, imawlan n Faṭima rzan-d ɣer twellit-nsen. Yuɣ lḥal, Muḥend Ɛisi, wergaz n Faṭima, isewweq. Yeččur-d axxam d lxir. Icebbeḥ ula d axxam s wacḥal n teqreɛtin n lmesk ɣef tdekkant. Amek ihi, awi-d kan ad icebbeḥ uxxam. Ma d Faṭima mazal-itt d tislit, maca teffeɣ-d am lbuxṣa. Asbiɣ-nni i s-terra tmeṭṭut n baba-s teɣli-d akk ɣef nnyir-is. Llebsa-nni akk i as-d-tefka yemma-s, ulac d acu tt-id-yewwḍen. Tekkes-as tmeṭṭut n baba-s, maca argaz-is teɛǧeb-as u teččur-as allen. Ayagi akk iban-d di lqeḍyan-nni d lemwakel i d-yewwi si ssuq. Seg widak yeddan ɣer sebɛa yam-nni d Yamina. Tagi, inneftal uḍar-is. U yewwi Muḥend Waɛli ad tt-yawi yid-s. Nettat tenna-d akken nniḍen. Ad teddu ayen ibɣun yeḍru. Wwin-as-d aserdun serkben-tt, u tedda d wid ara yeddun. Ruḥen imawlan n Faṭima. Wwḍen s axxam, ufan argaz-is yessers-d yal lxir. Mṛeḥba, mṛeḥba, mṛeḥba. U yerna isettef-d tiqerɛatin-nni s lmesk, ibeggen-it-id bac ad sen-d-ibeggen d akken taqcict-agi d tin i as-iɛeǧben u ara yeqqimen deg uxxam-is. Ma d Yamina mi twala liḥala-nni akk amek tga, teggul ur tečči seg ikesman wala si lxir akk yellan. Deg uxxam-agi n teslit, tekker tcawer afus-is, teddem-d urawen n ssmid, teɛmer-d aman si lbir i yellan di lḥara, terra isɣaren, texdem-d taḥelwiṭ, tečča-tt-id. Akken kan ara d-teṭṭef tudert ɣer uxxam. Mi d-tuɣal s axxam, irkeb-itt lɣiḍ mi tufa Faṭima di liḥala-nni. Teɣli tuḍen, kra n wussan kan, tewweḍ s anida ara naweḍ. Seg wassen ɛeddan wussan. Iwet-d unexḍab nniḍen ɣer Muḥend Waɛli. Tikkelt-a, d Werdiya ara yexḍeb. Wagi d tikkelt-a, d aselmad n lakul, u laṣel-is d ameṛṛuki. Ma d ttrebga, am netta, am argaz n Faṭima. Ula i d-nenna. Tedda Werdiya, thenna deg uxxam-is ula d nettat. Ma d taqriḥt, tewwi-tt kan mul aberkan. Teḥḍer i lferḥ n win tekreh, ur teḥḍir ara i lferḥ n yelli-s. Ma d yelli-s-agi, yusa-tt-id lmektub-is akken kan i yura deg unyir-is. D tagi ihi i d taqsiṭ n tsulya n tgujilt. Ssarameɣ teɛǧeb-awen. Ad wen-ssutreɣ ssmaḥ axaṭer ǧǧiɣ-ken aṭas. Ḍemɛeɣ sya d asawen ur nettɣaba ara annect-agi. Sya ar imiren, ǧǧiɣ-awen talwit. Ar timlilit.